Oye, y vamos a ir al centro comercial. ¿Qué dices? No suelo ir a esos lugares, la verdad la gente me da un poco de miedo. Te voy a llevar al paraíso. Oye, mira, es aquí. ¿En serio? Ujú. Oye, puede que me emocione un poco con lo que hay acá. No te molesta, ¿verdad? No. Está bien. Ay, oye, este es un Pikachu. ¿Pero qué dices? No los puedes confundir. Ay, cálmate. No, ¿sabes qué? Tendré que hacerte un jutsu. Oye, te tengo un regalo. ¿Qué? Mira, para ti. Se parece un poco. Pero yo no tengo el cabello rosado. Jamás lo entenderías. Oye, ¿qué es esto? ¿En serio no sabes qué es eso? No. Vaya, tú sí que eres extraña. Es una pokebola. Todos lo saben. Dámela. Bueno, ya llevan 3 horas aquí. ¿Van a llevar algo? No lo creo, no traigo dinero. A menos que pueda pagar con un jutsu. No. Oye, ¿tienes dinero? No. Entonces vámonos.